Tokotoru ngā tāne i tū ki te aroaro o te Kōti ā-Rohe o Porirua i tēnei rā. Te katoa ka tūpono whiua ki te hīnaki mō ngā tau e rima mō te tango i tua o te 850 pāua i te marama kua huri. Neke atu i te 80 kirokaramu i te kiko pāua i mau i taua hunga rā, te nuinga i raro rawa i te rahi e whakaaetia ana e te ture. 10 noa iho ngā pāua e whakaaetia ana kia haria e te tangata kotahi i ia rā, ā, hei tērā marama hoki anō ai a Valilio Leo rātou ko Lassie Onasai ko.